Selamat datang di Pasar Makmur. Iya. Silakan dilihat-lihat, Bapak. Kalau mau cari baju bekas di mana ya? Baju bekas ada di sebelah lorong sebelah kiri, Bapak lurus saja, belok ke kanan, nanti ada dekat musola. Oh iya, kasih ya. Iya. Mbak Nina. Mbak Nina jadi ya mau ngaji sama Mbak Yanti? Kalau jadi nanti kita ke rumah Bang Apoy. Tapi kalau umi saya punya. Tapi nanti saya mintakan ke umi saya ya Ustadz. Ustadz Al-Un. Berkah, berkah, berkah. Amin, amin ya Allah. Bang. Ini tenang aja. Goreng. Lebih baik lu berhenti menzolimi teman-teman di Pasar Makmur. Gue minta maaf, Reng. Selama ini gue banyak salah sama lu. Maafin gue. Nah, maafin Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rahmat minta maaf sama Ngai. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pasti mau ngaji sama gua dan lagi nungguin gue kan? Iyalah. Iya dong. Kita lagi nungguin Bang Paang. Oh iya, good. Geser dikit, geser dikit. Kalian mau tahu nggak? Ada berita terbaru. Sebentar lagi gua akan berguru sama gurunya Bang Faang. Namanya Ustadz Jainal. Hah? Kirman, Ustadz lagi ngomong, diperhatiin dong. Ustadz Jainal itu lagi di Mesir. Nah, nanti gua akan membimbing kalian semua seperti apa yang diajarkan sama Ustadz Jainal. Ah, Kirman, Ustadz lagi ngomong, perhatiin dong. Nanti kalau gue makin pintar, gue yakin kalian pasti akan berebut ingin jadi murid gue. Mumpung gue belum sibuk, ayo, mau sekarang ya? Mau tuh. Saya mau belajar sama kakak Faang saja. Saya ikut kau sudah nah. Yang pasti-pasti saja. Gue ikut mereka berdua tuh. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang di Pasar Makmur. Iya. Silakan dilihat-lihat, Bapak. Kalau mau cari baju bekas di mana ya? Baju bekas ada di sebelah lorong sebelah kiri, Bapak lurus saja, belok ke kanan, nanti ada dekat musola. Oh iya, kasih ya. Iya. Mbak Nina. Mbak Nina jadi ya mau ngaji sama Mbak Yanti? Kalau jadi nanti kita ke rumah Bang Apoy. Jadi, tapi jangan sekarang. Mereka kan lagi sibuk acara pernikahan. Oh iya. Tapi beneran kan Mbak Nina mau ngaji sama Mbak Yanti? Jadi. Dah Cek, lu ngomong pelan-pelan ngapa? Nongol lu ya, kagak berubah-ubah. Iya, apaan? Hah? Bang Manta minta alamat rumah gue. Ayo udah ntar gue kirim pakai WA, ya. Yaudah. Ya, waalaikumsalam. Si Aceh, dia bilang Bang Manta minta alamat rumah gue. Waduh, jangan-jangan mereka pada mau kesini, Boy. Kalau emang bener Cisayong makin parah, kenapa Bang Dula kagak ngubungin kita ya? Mungkin Bang Duloh kagak mau ngerepotin kita kali ya. Cuman, tadah, buat telepon Bang Duloh. Kondisi Cisayong makin kacau. Si Aden semakin kesini semakin gak karu-karuan. Masyarakat di sono pada pelit utang. Rumah habis. Tanah disita. Bagus bini-bininya kagak pada ikut disita. Warga udah pada jauh dari Allah. Udah jarang ada yang ke masjid. Lu pada bisa bayangin gak? Yang ke masjid cuma 3 orang. Bang Manta, si Aceh, sama Bang Duloh. Innalillahi. Terus, jadi beneran Bang Manta sama Aceh mau kesini, Boy? Bang Duloh sih pengennya mereka tetap bertahan di sana. Cuman kita siap-siap aja kalau sewaktu-waktu mereka datang ke sini. Sebagai mukmin, berputus asa itu dilarang. Tidak diperbolehkan. Terus Mbak, kalau saya mengharapkan seseorang untuk menjadi jodoh saya dan masih tetap berharap walaupun dia sudah memilih orang lain, bahkan dia dijodohkan, apa boleh Mbak? Berharap itu diperbolehkan. Tapi Mbak Biba harus ingat, kalau soal jodoh, maut, dan juga rezeki, itu semua rahasia Allah. Jadi jangan pernah berpikir bahwa apapun yang kita inginkan, apapun yang kita harapkan, itu akan terwujud sesuai dengan impian kita. Karena Allah penentu takdir. Kita sebagai umat hanya bisa berusaha, berdoa, dan bersabar atas takdir Allah. Dok. Oke, boleh. Gunting? Gunting di dapur boleh. Iya, itu tahu. Yang jadi pertanyaan boleh sekarang, dapur kita di mana ya? Dapurnya masih di situ boleh. Iya, boleh tahu. Boleh cuma bercanda. Canda dapur. Nah, sekarang kira-kira siapa ya yang mau setoran surat-surat pendek? Sio mama, saya saja Kakak Fang. Iya, saya saja yang duluan lah. Saya kan lebih tua dari kau. Ah, udah aja dulu, Bang. Subhanallah, semangatnya. Giliran satu-satu ya. Sekarang Kang Girman dulu. Surat apa, Kang? Al-Lahab. Al-Lahab. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Maaf, Bang, saya telat. Ya, nggak apa-apa. Sok, mangga. Ayo, Kang Girman, dimulai. Bismillah. Taus dulu dong. Semangat, sakit semangat, sakit semangat. Semangat, semangat. Semangat. Ini semangat. Iya, saya tahu kok semangat, iya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat syada abi lahabi wa tab. Subhanallah, bagus banget.